Ɛeqqa, yat tẓnagt zɣ tẓnagin n iffus n Lmeɣrib. Kkan-as-d isaffen iẓẓlmḍ, Dḍra tkka-yas-d iffus, fmm Lḥṣn ɣ tagut, Ṭaṭa ɣ lqblt. Tamnaḍt n Taggust taṣḥrawit, lli ittuzdawn ɣ tɣurdin n idrarn n Bani, s izaɣarn-ns innussan d tẓnagin-ns zegzawnin, lli sswan ibaynutn, lli issilgwiɣn anzuy-ns d lli issudrn imɣi d tayniwin-ns. Assaɣ n Waqqa iga yan wassaɣ bahra imgallayn ɣ iffus n Lmeɣrib. Kra n tikkal ar itgga wassaɣ-a d tiẓgi, lli igan aɣaras lli skarn isaffen iɣ zgrn idrarn. Kra n tikkal yaḍnin ar itgga tizi, aɣaras ngr sin idrarn. Ɣ ma tffuɣ turda, Aqqa-yad iga tizi, acku iḍuwwarn-ns llan ɣ ɣilli ɣ a itbbi wasif adrar n Bani. Izdeɣ Waqqa yan umrw n middn ḍlanin d wid mllulnin, mmu imzerray usenti-nsn. Illa ma issurrayn asenti n isuqqiyn n Waqqa i ismgan lli d-uckanin zɣ Ssudan. Ili ma innan izd asenti-nsn iga-t lqblt n Ifriqya, d ma s gan zɣ ikuciyn n Itupya. Umliln gan yan umrway i Imaziɣn lli d-ggwznin zɣ Laṭlas amẓyan d Waɛrabn n Immudda, zund Ayt Jalal lli d-yuckan zɣ agamud aɛrab ɣ wammas n tasut tis 16, d kra n tawjiwin n Uwdayn lli d-ggwznin s udɣar-ad ɣ umzruy n tasut tis 20. Ɣ usggwas n 2004 gan imzdaɣ n Waqqa 16000 ufgan. Tɣezzif taẓnagt n Waqqa s teɣzi n 6 kilumitr d turrut n 1 kilumitr. Tmnarag d udrar n Bani. Gis uggar n 26000 n tayniwt lli yakkan anaw n Waqqayn. Bufggus d Buskri a gisn iẓiln, d Sayru a iṭṭafn tulluɣt idrusn. Zɣ innaẓn imzwura tga tiyni d imendi ittewkrazn gr tayniwin, annal n tudrt n imzdaɣ n tmazirt-ad. Ddu igujjifn lli igan tazagzt tamzwarut i imzdaɣ n Waqqa, a ɣ a krzn ssun kra igran mẓẓinin, lli mmu tga tayafut-ns imendi d imikk uckan d imikk igumma. Afad ad sswan igran-ad, ar ttsurn ayt Waqqa f waman n kra ibaynutn lli d-bbaqqinin ɣ imi n Waqqa, lli ɣ d sul ur iɣama amr yan tam ibaynutn. Mac imuttuyn inzwan d war tillawt n tuggzt, fln-d kra ɣ ibaynutn-ad ar ittɣar dɣ ntta. Ar tffaɣ tiyni n tẓnagt-ad s idɣarn yaḍnin n Lmeɣrib, d ar tnzzar tmsɣa ɣid ɣ Waqqa, ɣ ssuq lli ittilin snat tikkal ɣ imalas, ass n lxmis d wass n lḥdd. Kra n tmuḍan ar smkkilnt tudrt n tayniwt. Issi nɣd lbayyuḍ tga tamaḍunt lli d-ittackan zɣ tafuri lli mmu ttinin Fusarium albedinis. Tafuri-ad a igan amentil n usɣen n kigan n tayniwin ɣ Lmeɣrib. D llant tugt n tmuḍan lli d-ittackan zɣ tifura yaḍnin bla taɣurar d ulluf n waman d wakal. Assar n temɣart i waman d umuzzu afad ad tesɣer tuɣunin n tgemmi-ns, ad as-d-ittawin ad n-taggug f tgemmi-ns kra n tikkal. Aẓellaḍ n tgemma n udɣar-ad ɣ ibezbaz n waman d iqudas, ar fell-as isbezziz iɣ tra ad teddu s ugemmaḍ n wasif ɣilli ɣ ggutn waman. Tasekkirt-ad dars uɣuln f tawnaḍt, acku aman irwin s ṣṣabun ar n-tteffin ɣ wasif, ar ten-ssumumen iẓuran n tayniwin, ar tent-ssiḍin. Timɣarin-ad ssnent bahra imizitn n mayad, mac ur darsent mad skarent. Ass-a skren ṣṣabun, iga yat tɣawsa lli d-iqqan. Awa mazal ad asen-nesker, ḍerran-aɣ, mac ur illi kra nesker, illa Rebbi. Wali ar d-ijbu, ar d-ittagem aman, ass-a tisla lɣ unck-ad d unesrif lli sla lxabar xtɣi. Acku aman ay iqqad tgemmi. Anu ɣar iga, anu 6 mitri ɣ ddakk 10 mitri. Agi wana sin 8 mitri ɣ ddakk ugga. Nmur glan. Ad tfid ɣ umjlaḍ iɛemmer. Mecki waman ay iqqad ɣar srixin srif ad kullu. Nna la ɣ-d-ikma nasifa. Ala ɣ-d-tazent tacka gis naslili. Ar ittafiɣ d ucki xtɣi deg cuxan ara kud nafin srax s dar ittaɣ ukur mar ittaɣ kra iga tmay. Timesmunin n ugraw amadan d tinbaḍin swingment ɣ mayad, afint afessay i tmukrisin-ad. Afessay lli igan asnulfu n kra n tgemma iṭṭuẓlayn s ugu. Tigemma-yad rad sserxunt f temɣart tawuri-ns, d rad as-gint imarrayn zɣ ugurz n unzuy, d rad uzzren ɣ uḥeḍḍu n tawnaḍt. بالنسبة للأمراض اللي يلكمن غيلاد أكجوف، ar as-iskar yan lɛadad n lamraḍ, ar fell-as itebbi aman ɣ ugens n lqelb-ns, lamraḍ n ṣṣabun. Kun ɣilad nfekker ad nḥid timɣarin kullu, nḥid-tent ɣ igran, ad tent-nawi, nebnu-yasent tigemmi-yad, ad gis tmunent, tanna ra islal leḥwayeǧ-ns ula tanna ra iṣebben, ad gis tṣebben. Walakin ass sul darneɣ ur tilli lmuckila i igran, ass sul teddant s lwaḥa bac ad gis sliliyent lusxan d ɣayan bac ad aḥ ur iḍerru agejjuf. Iseggasen ad kullu yettawḍerra s yan lɛadad n lamraḍ. Zund kullu timɣarin tinagamin, ar tderru temɣart n Waqqa d urgaz tammara n tudert. Lliɣ tessen tiksiwt n taddagt-ad, tebḍa d urgaz taneṭṭuft-ns, teɣli sers tekkes-as tisdiwin qqurnin. Tumm-d aqqay-ns bla t-tiwi ɣ imizitn lli yessutlen i twuri-ad. Aɣelluy s tayniwt iɣezzifen zund xtad, ar issutar arfuf n tazult meqqurn, lli slemden ussan i temɣart n Waqqa. Tamɣart-ad lli immalan is tẓḍar ad taws i urgaz ɣ mennawt tɣawsiwin n tudert. D is tẓḍar ad teskar ɣaylli iskar urgaz bla tawda ula aglagal. Wamtli ɣ tɣlit lxaṭar. Ar ntjraɛ iḍan, ar ttawin tmlilay kra iḍrd. Imt. Imt, ifl-d mskin tarwa-ns, ar tn-tillifn. Yalla lɛam-ad nit tḍr-d yat tmɣart mskina tmt. Nis-as tqqn tarwa-ns ɣ tgmmi, mskina. Ula urgaz mnna ur twala ddar n mddn. Ad tḍr kra wad irẓ. Iqqn ɛam, ɛamayn, yaḍun idda. Darnɣ yat ɣ Ugadur Uẓru mskina, tfl-d xmsa n ddrari. Tdda s igran, argaz-ns idda s lxdmt, tdda s igran, tḍr-d lɛaṣr, tḍr-d mskina tmt. Nta wass sin wass kraḍ nkr, ntni dda ḥedd, nnan-ak xtnna tlla as gis lmut. Nwa aḥ tɣri, aḥ tɣra, bismillah. بالنسبة للمرأة البوادي، شوية هاتي إلا يمك الفقر، إلا يمك نغيلي. وكان تمغارين ار تحاولنت اد حسنت المدخولات نسنت. أولا بالنسبة لتمغارت ار تسكر، ار تناول تيگمي، ختا تگا جانب للعمل. تمغارت ار تكرز، ار تقا امان، ار تماگر، ار تبي تقايين، ار قلاينت س يفرغان، ار كلو سكارنت ماياد. ولكن حيت ماياد يگا مشكل، أنا بالنسبة لحتى الخدمة مثلا اللي سكارنت ار قلاينت س يفرغان، تگا شوية يات الخدمة تشقى شوية ف تمغارين، حيت دوكان تغلي س وفروغ. ار تزطي مناو تمغارين غير ضرن غ يفرغان، يعني كلشي تنت موتنت، يعني قامت كينغ بزاف، حيت تقريبا ار تفتو، ار تقلي س وفروغ طويل بزاف، يعني على غ وغاد نس، غ الطول نس. ار تغاي ربما تيستوين تمليلاي، ربما تگلب نقالي ار تضطر. نحاول المشكلة ناقش د العامل، ناقش د، يعني د بزاف المنظمات باش يغنو سكرن كرا الآليات ن التطور بالنسبة غيكاد لا تبينت تمغارين تقايين، غيكاد لا تشفارنت يفرغان نتنت سول سكارنت غيكان. تمغارت غيكاد يشقا تگا، مثلا تسكر الاجتماعات تگا ور د يرگازن غالي تسكر الاجتماع. تمغارت يحسن تروح س محاربة الأمية، يعني زود يغاس نيت، بزاف ديال المسائل، يعني، شقانت ف تمغارت غايد يزرين تسكر. Tamɣart ɣ waqqa tga tanafut idusn ɣ twuri d tyafut. Ar ttaws ɣ tzuggaz n ayt tgmmi-ns s twuri ɣ igran lli tkrz tssutn d ar tkssa tawi tuga tzdm tagmt. Tayniwt tga yat taddagt lli yakkan tayafut iggutn. Aqqayn-ns gan imtcufgan, tasdiwin-ns ar sns skarn ddri gr iwtta, d uɣrmi-ns ar t akkan iɣ iẓḍa i wulli d izgarn d iraman. D ugjjif-ns ar gis skarn tiggura d tduliwin, d ifrawn-ns ar sns grran izakarn, d ar sns ẓṭṭan imssa, d ar gis skarn isgras. Tusseɣ tmɣart n waqqa ɣ tmsmunin n tutmin, lli as ismuttgn imsutal imcackan d tẓurawin, lli d fllas itturrin s tanafa, nttat ula tawja-ns. D afad ad tissant ar srusnt tiẓurawin-nsnt ɣ isiẓarn lli skarnt, ssussnt srs tikkusa n tannunt d tẓuri-nsnt. Mac ur tnt-tujja tinnuzɣa ad lkmnt iwttas lli rant. Nssisi yat ljemɛiyya ɣ uduwwar, tga ljemɛiyya n tmɣarin. Zund ihrdatna dar nskar, skarnt tifugga, skarnt jmiɛ lmasail n ṣṣinaɛa ttaqlidiya. Walakin mayan waxxa ɣikan ur dars illi zeɛma kra lmedxul lli igan, mayan ur illi tteswiq, ur inẓa. Yalla ɣilad ljemɛiyya tskar lfaḍa, matalan, zund iɛedda tucka kra lmunḍama, neɣ d yucka kra, matalan, ɣ Rrbaṭ, neɣ d Agadir, neɣ d kra lblaṣt, matalan, ḥna darnɣ ḥikka, ad darnɣ issa kra. Ma bac yili tteswiq daim, matalan, bac mddn, matalan, ad skarn lmasail ggutnin bac ad tffuɣnt, s ttaman, zɛma bac ad tḥessn tmɣart lmedxul-ns, uhu, ḥtta lfilaḥa lli tskar tmɣart. Ɣassad lli kcmnt tutmin n waqqa tinml, ssurfnt imanarn n tnnuzɣa. Ẓḍarnt ad sawlnt, mlint timkfit-nsnt, ḥḍunt ukkus n taẓuri-nsnt, mqqar asn itgga bayṭṭar tugt n tmmara d tmukrisin. البنات اللي تخرجوا من التعاون الوطني خداو الدبلومات. Tawtimin lli ssufɣnt ɣ umyarag anamur swingmnt ɣ usnulfu n tamsmunt n tawtmin. Ilkem uṭṭun x tilli srs ikcmn 58 tawtimt. Aɣilad ar swurint ɣ wansa n tidiwin d tawuri ufus. Drant ɣ usiẓar amzwaru n waqqa ɣ wayyur n mars. D adraw-nsnt wis sin ikka-tt-inn ɣ usiẓar n Lqbaba ɣ wayyur n may ɣ usulf n tarzzift n kra imallayn. الحمد لله وكان معرض ناجح. Lḥemdulillah, ismurs usiẓar-ad. Ar ngennu tiduliwin d kullu tiɣawsiwin s ad tskras tamɣart tigemmi-ns zɣ anwal ar timṣrit. باش تجهز البيت ديالها كله من الكوزينة حتى للصالون. المشكل ديالنا هو أن Tamukrist-nneɣ tella ɣ mamnk as ra nzzenz tiẓurawin-nneɣ. Ar nsnummar inbiddad lli aɣ yiwsn ɣ ussili n tmsmunt-ad. D ar ntbuddu ad nlkem kra usnɣu igan bahra amskar. Ɣilad ar nḍrru ɣ isiẓar n laqalim. D ubuddu-nneɣ iga-t ad nḍrru ɣ isiẓar n inamurn. Zɣ iwttas n tmsmunt-ad iga-t ad d-tffaɣ tamɣart n waqqa ɣ ussunf lli ɣ tudr s tufut n tmsmunin-ad. Drant ɣilad timɣarin tinbaḍin-nsnt. D urrint d ar swurint berra n tgumma-nsnt, tmmaskalnt n tawuri n tgemmi kra iga-tt ass. الدار ولاو العيالات الحمد لله كيخرجوا. شوية تحركتوا شوية الحركة، درتوا شوية. Mqqar asn itgga bayṭṭar tugt n tmmara d tmukrisin, ar tmaɣ ad d-itcciḍ ya imikk n tizi ma ɣ ad isfalka ixf-ns. Tqqn uɣnan n nqqurt innaɣn s lluban d iqcucn lanin atig. Afad ad tumman zud kra n tjddigt ɣ tuẓẓumt n twirit-ad ifulkin. Tamɣart n waqqa tga tamrcaqt, tunnuzt-ns ur ad taw ɣar cuqq-ns. Kra iga-tt asulf ar tqqn uɣnan, tssidir tumrt-ns s uḥwac. Iga lɛada-nneɣ nekkni mayad ar tin kullu ntgga mayad iɣla. Taman-as illa mayad kullu lḥurra yad. Kullu lḥurra yad. Illa win 20000, illa win 40000, illa win 60000, ar 80, ar 100. Kullu mayad iga lɛada n tmazirt-nneɣ ar t-nskar. Nlsa s illuẓra, s iḍɣran, qhaṭn. Kal waxxa nedda s dar Lbiḍa, naḍu-d gis ar nskar lḥal n tmazirt. Ula lɛid ixilla, ula inna illan, lmuhim ar ntḥezzam s mayad-nneɣ kullu. Iyyah, ula taslit, ula kulci lɛada n tmazirt iga-tt mayad. Ɣikad icwa, Fn aɣ t-id willi d-zrinin, ad aɣ t-id ifn ad t-nskr. Tana akk dar ur illi mayad han, ur dars illi labas. Nkni mayad iga lɛada n tmazirt. Kraygatt asulf ɣ waqqa, mmagnan bdda gis ifrawn n tayniwt, gan asduggm n tnɣraft d uzamaẓ d takayayt. Timɣarin darrarent ar ttirirent amar g iẓiln lli ickcumn tumrt s ulawn, ar d fllasnt trrant tiyaḍ s ifrɣisn unziznin, rarn-asn d iẓlan tasgiwin. Rarn d ilmma isaffn d idrarn taɣlaɣalt, tɣama d waqqa ɣ dduw usklu n tayniwin tga tahala n tmullawin d tẓuri ifulkin.